esi ar mani? Rēzekne vakaros ir tik nopītna, kā sīvīte. Eisi pēc zīdēšanas. Kaut kur nomaļas dzēvoklī iz lūga palūdzis vazaunīkā izzīdiesi pelargonija. Skumēgi verās iz mani. Esi, paesi ar mani. Lapiņas birst, vords pēc vorda, būrts pēc būrta. Gromotu veikalā navā gromotas, kurā rakstēts, kai tevi īmīļot, kai tevi izlasēt. Esi, paesi ar mani. Pasaule sazakortoja tetrēdrā, piramīdā, smaiļa pretējumā mokūņu kolnam pazagrīš. Nudi, dīvmotis siluets. Tāņ mēs visi esam mokuļus īrakstēti. Sovis esēbas vīnēgajā svātajā prīcā.